Haino hai mampri kawai phaikya 15 August ebakhe Bharotha yokmani sal parimani salono tilonga no ebakhe tisamani jolao juta kawui tisawui serut dikha tai aboni logi no bini o BJP bana ulta kayoi arobo serut dimani nukjagoi phaikya beraino wanama sincha ulta netara hinai ebakhe siade hinai samakai tongo phiaba bini edisini bufa Anil Kapoor noi phiaba BJP jonojati kumalnani bukhak tuida phonukjak tongkha bo ulta khayoi phunukjak mani komalnani bagoida phunukjagoi tongkha beraino warama sincha ebakhe lukurongni bo abono sungmung jaya kerui naitongdi abaino juta kawoi borongni abaino phunukgoi tongnai jatini khorang